Llanast! Merch fach daclus oedd Anni Glyn a'i gwallt melyn bob amser wedi blethu'n ofalus gyda phob un blewyn yn ei le. Roedd hi'n byw mewn tŷ teras yn y dre gyda'i rhieni a'i brawd bach Elis oedd dal yn fabi. Doedd Anni ddim yn hoffi mynd yn rhy agos at Elis, rhag ofn fod angen newid ei glwt, neu'n waeth byth, rhag ofn iddo fo daflu fyny drosti fel y gwnaeth dros Mam unwaith nes bod darnau o foron yn sownd yn ei gwallt i gyd. Roedd yn gas gan Annie unrhyw fath o lanast. Yn anffodus i Annie, roedd hi'n anodd iddi ei osgoi, gan fod ei chartre yn debyg iawn i jyngl. Sut all tŷ fod yn debyg i jyngl? Dwi'n eich clywed yn gofyn. Wel, gadewch i mi egluro. Dyma fam Annie, Myfanwy Morgan Bowen. Yn wahanol i'w merch, roedd Misus Bowen yn ddynes flêr. yn ddynes flêr iawn. Roedd ei phen yn edrych fel cwmwl anferth mewn storm. Roedd sawl un yn tynnu coes Annie y gallai adar gwyllt fyw yng ngwallt ei mam gan ei fod mor anniben, a hawdd fyddai credu hynny. Tra bod Annie wrth ei bodd yn gwisgo dillad pinc, prydferth, roedd dillad ei mam fel enfys o flêr. Ond roedd rheswm da am hynny. Wedi'r cwbl, roedd Misus Bowen yn wraig brysur. Yn wraig brysur iawn. Doedd dim yn well ganddi na rhoi cartre i anifeiliaid o bob math. Anifeiliaid doedd neb arall eu heisiau. Cathod teircoes, cŵn dall, llygod mawr hyll, hen nadroedd, doedd yna 'run anifail oedd ddim yn cael croeso yn eu cartre. Roedd Misus Bowen yn rhoi bron cymaint o sylw i'r anifeiliaid ag oedd hi'n rhoi i'w phlant, Annie ac Elis. Dyna pam nad oedd ganddi ddigon o amser i frwsio'i gwallt na gwisgo'n smart. A beth am dad Annie? Wel, doedd Mister Bowen ddim yn flêr, chwarae teg. Byddai bob amser yn gwisgo siwt daclus am ei gorff hir tenau ac yn cribo ei wallt a'i fwstash bob bore cyn mynd i'r gwaith. Ond, roedd o'n un da am greu llanast hefyd. Lot o lanast. Llanast drwy'r tŷ. Prynu a gwerthu hen bethau oedd gwaith Mister Bowen, felly roedd bob math o geriach yn ei ddilyn adra bob dydd. O ddodrefn o ben draw'r byd i deganau hen ffasiwn hyll, doedd yna ddim byd na fyddai Mister Bowen yn ceisio'i werthu. Allwch chi ddychmygu'r ffasiwn lanast?